Wybitnie. Wiem, że nie tak się zapala cygaro, ale to nie jest w końcu film o cygarach. To jest vlog w zasadzie. Chciałem pogadać o pogodzie. Chciałem go w ogóle nagrać na placu. Chciałem wam pokazać jakiś taki żart zarzucić, na przykład, że jak tam zima u was tej wiosny, czy coś takiego. Ale wynikła taka sytuacja, że zanim zdążyłem wyjść na plac, to oczywiście, przeważnie jak to z moim tempem bywa, przestał już padać śnieg. Także, a czemu cygaro w zasadzie? Nie wiem czemu cygaro, ale postanowiłem, że jak się robi materiały już wysokiej klasy, to wypadałoby, żeby tutaj był jakiś blichtr taki, wiadomo, bo różnie ludzie sobie tą wysoką klasę, prawda, jakoś w tych filmach swoich prezentują. Jedni mają bardzo wysoką jakość wideo, inni poruszają jakieś bardzo ważne tematy, inni mają jakąś super ciekawą osobowość. Mówią o ważkich sprawach, na przykład jak pan Mariusz Mix-Kolanko, a jako, że ja raczej żadnej z tych rzeczy nie robię, to postanowiłem, żeby jakoś ten film urozmaicić, to przynajmniej cygaro zakurzę. Bo ja jestem niepalący, ja w ogóle nałogów mam bardzo mało. W zasadzie nie piję bez mała. Papierosów nie palę w ogóle, czy jak się po śląsku go do nie kurza cigaret. Narkotyków nie przyjmuję, marihuaniny nie palę, w powiekę nie wcieram. Także przynajmniej sobie raz kupiłem cygaro za całe 15 zł i stwierdziłem, że zakurzę. I myślę, że jak człowiek zakurzy na filmie, to jakoś tak już bardziej światowo i w ogóle. Ale nie o to w zasadzie chodzi. Chodzi bardziej o to, że co się dzieje? Co się dzieje na świecie? Co się dzieje na placu? Że mamy Wielki Piątek, a ja wstaję rano i dupi śnieg. I zacząłem się czuć jak w Alpach i pomyślałem może, że trzeba by odwołać Wielkanoc i zrobić jakoś drugie Boże Narodzenie. Bo to generalnie już jest śmiech na sali. I powiem wam, że nigdy nie byłem fanem teorii jakichś takich globalnego ocieplenia, tam ozimnienia i innych tego typu rzeczy. Ale powiem wam, że zaczynam pomału w to wierzyć. Wierzę, że w końcu to doprowadzi do tego, że ten klimat tak się zmieni, że to w końcu wszystko pierdolnie na amen i się po tych tysiącach lat męki skończy. I dużo rzeczy na to wskazuje. I nie jestem jakimś katastrofistą, ale po prostu obserwuję świat i powiem wam, że jeszcze parę lat temu na Wielkanoc szedłem święcić z koszyczkiem w galotkach takich woda w pewnicy, jak to się godo, na Śląsku i w krótkim rękawie. I świeciło słoneczko i było ciepło w ogóle i fajnie. A teraz dupi śnieg, jest zimno i wygląda jakby była połowa grudnia, no, a nie jak początek kwietnia. Gdzie to niby przyroda się miała budzić do życia, ptaszki ćwierkać, trawka rosnąć, w symbol czego sieje się owies na Wielkanoc właśnie. I powiedzcie mi, o co chodzi? Dlaczego tak się dzieje? I te zmiany klimatyczne naprawdę zdają się postępować w niebezpiecznym kierunku. I to mnie trochę martwi. I myślę, że za jakieś, powiedzmy, 5-10 lat może już w zasadzie nie być takich pór roku, jak wiosna i jesień. Będą dwie pory roku. Lato i zima. I w ogóle będzie tak, że na przykład w środku lata będzie spadał śnieg. I już nikogo nie będzie to dziwić i na przykład dzieci będą się cieszyć, że idą wakacje, to one będą mogły sobie bałwany polepić. I to jest straszne. I to jest niczyja inna wina, jak myślę, nas ludzi i tego, jak zasyfiamy przyrodę i tam w ogóle dziura ozonowa i te sprawy. Myślę, że to nas może w końcu wykończyć. No. I takie moje przemyślenia są na temat właśnie tego, co się dzieje w klimacie, bo naprawdę to się przesuwa. Zima jest coraz później, coraz dłużej trwa. Zimy są albo bardzo ostre, albo takie, że nie ma ich wcale, albo te dwie rzeczy mieszane, że zima jest bardzo łagodna, a potem nagle za przeproszeniem doli
taki mróz, że potem się słyszy w wiadomościach, że znowu zamarzło 30 bezdomnych. Także to jest sprawa, myślę, dość niepokojąca. Muszę kipnąć, bo się spalę. Taki ze mnie kurzok. No i właśnie. A poza tym, to chciałem już tutaj zarazem, jak to się mówi, przy okazji pożyczyć wam wesołych świąt wielkanocnych. Smacznych jajek, żebyście wypoczęli, z rodziną poprzebywali troszkę, relacje swoje zacieśnili, odnowili, jakiś czas może trochę zadumy, jak to się mówi, refleksji, coś takiego. Nie wiem jak spędzacie święta, czy ta celebracja jest dla was jakaś ważna, czy nie. Jest święta tradycyjnie w domu z rodziną. W tym roku planuję zrobić jakieś kroszonki. Nie wiem, czy wiecie, co to jest kroszonka. Przynajmniej tak na Śląsku się to nazywa, że po prostu w pomalowanym jajku wydrapuje się te wzorki. Ja jeszcze na przykład wcześniej gotuję to jajko w łupinach cebuli i ono potem dostaje takiego fajnego blasku i ta farba się tak nie łuszczy. A jestem ciekaw właśnie, jakie wasze są. Jakie są twoje na przykład tradycje. O, mi zgasło, a to mi dawało blindowanie. Jakie są wasze tradycje świąteczne na Wielkanoc, jeżeli jakieś macie? Bo powiem wam, że zależnie od miejsca, z którego pochodzicie i w którym mieszkacie, te tradycje mogą być zasadniczo różne. Na przykład ja ostatnio wyczytałem, że ten zwyczaj zajączka, że zajączek przynosi prezenty i potem po tym śniadaniu wielkanocnym bajtle sznupią po chałupie i szukają prezentów od zajączka, to jest w zasadzie zwyczaj typowy głównie dla Śląska i Wielkopolski, który przyszedł tutaj z Niemiec, a że w niektórych regionach Polski rzekomo takiego zwyczaju tego zajączka w zasadzie nie ma. Także jestem ciekaw, jeżeli nie jesteście ze Śląska albo Wielkopolski, czy u was też jest zajączek, czy on też przynosi prezenty, czy te prezenty przynosi ktoś inny, bo na przykład na Wilio, czyli na Wigilię i na Boże Narodzenie, u nas prezenty przynosi dzieciątko. Dlatego czasem też mówi się na przykład, że to jest dzieciątko. Nie, że święta, ale że dzieciątko. Słyszałem różne wersje. Słyszałem wersję, że to jak jakaś gwiazdka. Że to w ogóle święty Mikołaj tam prezenty przynosi. Co jest dla mnie strasznie dziwne. I obce. O, sorry. I obce. Bo prezenty u nas na Śląsku na święta Bożego Narodzenia przynosi dzieciątko. A na 6 grudnia Mikołaj, święty Mikołaj. Santa Claus, po angielsku mówiąc. I to jest właśnie ciekawe, bo wiem na przykład, że w innych regionach Polski na 6 grudnia prezenty potrafi przynosić nie Mikołaj, ale Gwiazdor. Nie wiem, czy ten Gwiazdor w sumie to jest to samo, co ten nasz święty Mikołaj, a że na przykład potem na święta Bożego Narodzenia prezenty przynosi właśnie Mikołaj. I to jest ciekawa sprawa. Może komuś prezenty przynosi Dziadek Mróz. I właśnie to jest moje pytanie do was. Jak to jest u was? Kto u was przynosi prezenty? Może u was nikt nie przynosi prezentów? Bo na przykład też mam wielu takich znajomych, którzy tą celebrację, pomimo że zostali wychowani w tej, powiedzmy, kulturze katolickiej i w tych naszych tutaj typowych zwyczajach, czyli Mikołaja i Dzieciątka, to w zasadzie nie celebrują w ogóle. Powiedzmy, święta traktują tylko jako jakiś taki wolny czas, gdzie mogą odpocząć, spokojnie zrobić swoją pracę i tak dalej. Ewentualnie spotkać się ze znajomymi czy z rodziną. I czy wy jakoś tak celebrujecie, że siadacie do stołu z rodziną? Tutaj na przykład czy jest u was taki zwyczaj, że na Wielkanoc to gospodarz jakiś, prawda, domu na początku dzieli jajkiem, składacie sobie życzenia, potem śniadanie, potem śnupanie za prezentami, kto by tam wam ich nie przynosił. Ciekaw jestem, jak to wygląda u was bardzo. I podzielcie się ze mną tym w komentarzach. Ja bardzo chętnie zawsze w komentarzach podyskutuję. O, teraz na przykład wyszło słońce i teraz jest typowa pogoda na Wielkanoc. Może nie jest jakoś super ciepło, ale teraz jest naprawdę ładnie, a jeszcze pół godziny temu dupił śnieg i wyglądało, jakby była połowa grudnia.
Patrzę na czas, żeby was nie męczyć za długo, ale nie, spoko. Także no, dziwnie się dzieje na tym świecie. A tak a propos wiadomości ze świata, to dzisiaj mamy który? Dzisiaj mamy, z tego co wiem, 3. Tak, dzisiaj jest 3. Musiałem sprawdzić, żeby nie dupnąć jakiegoś fleka. A 14, przypominam, mamy premierę GTA 5 na PC-ta. I ciekaw jestem, czy będziecie grać. Ja na pewno będę grał. Będzie z tego jakaś tuba. Będą z tego jakieś live'y na Hitboxie. Nie wiem jeszcze w jakiej formie. Czy całą grę... Raczej całą grę nie. Może jakieś krótsze wideo, czy coś takiego. Czy parę krótszych wideów, czy dłuższych. Coś na Hitboxie. Przepraszam. Tak to myślę, że tak to będzie. A też ostatnio się zastanawiałem, jakby tu rozwiązać kwestię Wiedźmina, bo wiadomo, nie chce go człowiek całego nagrywać na YouTube'a, bo to jakoś tę przyjemność z gry mimo wszystko, no... Wiedźmina chciałbym jakoś tak trójkę bardziej intymnie, jakoś tak samemu. Z wami może się podzielić jakimiś moimi przemyśleniami, na jakichś paru takich materiałach o poszczególnych rzeczach. Jeszcze pomyślę. Jeszcze jest trochę czasu do premiery, także nad tym się jeszcze zastanowię. No. Także nadchodzą duże czasy growe. I to już za bardzo niedługo. Wielka rzecz dla graczy. Myślę, że na GTA 5 na PC czekało kupę ludzi. Miejmy nadzieję, że tak to będzie zoptymalizowane dobrze, jak wyglądają wymagania sprzętowe. Że Rockstar wreszcie nauczył się po Max Payne'ie dobrze optymalizować gry. Chciałbym w to wierzyć. I póki co jeszcze nawet trochę w to wierzę. No. I tak już nie przeciągając w sumie to tyle. Także spokojnych, dobrych świąt wam życzę. Dychnijcie. Zrelaksujcie się. Pomyślcie trochę. Pochylcie się nad jakąś myślą, w zadumie, w przemyśleniu. Spotkajcie się z rodziną. Ja tam coś tam będę wciepował na tubę. Męczę to metro dalej. Także no. Obserwujcie Facebooka. Do wszystkiego linki macie w opisie, a zresztą zawsze na końcu filmu wyskakują takie fajne napisy, takie fajne, co tam włazić. Koszulkę ostatnio zrobiłem nową, także polecam. Na Haderlocka wejść, linki do wszystkiego tam na dole macie. Wszystkie wzory by me. No. A dzisiaj jeszcze czeka mnie turniej z Battlefielda. Dzisiaj 3 kwietnia, nie wiem kiedy to oglądacie, także 3 kwietnia razem z Safe Projectem, bo współpracuję z Safe Projectem. A też wam dam link w opisie do Safe Projecta. Robimy turniej z Battlefielda, na pewno będzie ich więcej, także polecam też Safe Projectem się zainteresować. No. I to by było w zasadzie na tyle. Także trzymajcie się. Gorąco was pozdrawiam. Jak to się go do po śląsku, chowcie się. Patrzcie tam jako. I papa. Już czuję raka płuc.